Aya, sabi na aro bi letera aro. Pa, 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 pa. Bishi diktar ase de, bike pala bi na. Aya, nakos. Bacha khan pala nisina. Come on, come on. Come on. Rasta tu nakos, nakos. Upai nai. Sabi, aji tu moi cycle bonabo kena sai, engine mamuli gorom hoi thakishe na, etu karne ahisile. Mobil tu eneka letera paise koa. Aro yate tu iman servicing bhal khan bi nathaki na, etu karne nichu para banai ase, sabi, moi la mobil tu. Oi, sabi, cha nisina, oi. Pa, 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 mamuli letera paise. Mobil nisina bi na, asol black thaki noi. Sabi. Kila ase najani problem tu hoile bi engine bi mamuli gorom hoi ase. Moi tu Colin la ase ni koina bhabna kurisile, Colin la bi nohoi. Aro aji tu thik servicing, nichur para servicing kuribole ase, etu la pura tanki etu khan bi pura dholai dibo, wash kuri dibo, aro carburetor khan bi dholai dibo. Sprocket tu bhal ase hoile bi chain biya ase koina koi. Alak khan tu iman dangor dangor ase toh, sabi, one, two, three. Hoile bi etu part iman chutu ase koa. Etu karne aji tu etu bi change kuri dibo aro tanki bi sapha kuri dibo. Ena kurina aro yate ki problem hoi ase koina etu bi sabo. Moi tu najani hoile bi at least tai tu olop tu jani toh. Bhai na, tai etu karne tai para kuri dibole ase. Hoile bi bishi diktar ase de. Bishi dukh pai toh. Ena town te ena biya hoi jai na, aro Mon te loi jabo koile bi eneka diktar ase kina naloi jai. Mane engine bishi gorom hoi jai. And see, bacha khan pura phatai dise, sabi, etu bi phatai dise, hoile bi moi eni lagai na ase. Bacha khan bi bishi diktar ase na, bosti bacha khan. Toh aji toh etu khan kuribo bhal hobo nai sabo. Bishi tension de ase. Mane servicing center khan bi bhal nai ro na etu toh, etu karne nai nai. Etu karne moi khan bonabo kena yate aina ase moi jun. Toh aunty bi dekhai dibo. Bishi jamila ase de hoile bi. Etu wala ase, etu wala thali na pura sapha kuri dibo, petrol olop thali na na. Aro thala tu etu wala thalibo, main tu etu wala ase sabi. Moto King lubricants masti. Aro time paise koile sticker bi mari dibo na, etu wala moi sticker bi loi na ase, hoile bi sticker tu olop thaki na thalibo. Hoile bi bhal hobi de. Etu wala mobil de. Aya. Tere bina kya wajud mera. Sapha kar dega. 5 months hoise toh moi etu mobil change nukuri na na. Aro moi etu coolant part te bi moi pani thalise toh, etu karne pani la mix hoi jaise niki moi la hisab te ena olop doubt kuri ase. Mon toh yate para bishi dur ase na, 129 kilometer nisina ase, etu karne Mon te jaise koile toh Nahim khan para servicing ekdam bhal kuri diye hoile bi yate toh kun nukuri diye, etu karne tai kuri diye yate. Pura half thali hoise. Etia olop petrol olop mix kuri na etu sapha kuri dibo aro etu pura phelai dia piche te etu wala thalibo de. Engine gorom hoi na nohoi sabo. Overflow phale pa olai di ase de etu. Bahut dikkat hai ra. Petrol olop thalibo. Motovlog ani dibo mon jai etu karne moi iman diktar pai ase, mane engine tu pura ba gorom hoi ase na, etu karne motovlog anibo napare. Aji tu etu bhal ase na nai koina testing bi kuribo, ride bi jabo aji tu. Hale. Yo. Ai, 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 ai. Chi, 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 chi. Mamuli biya ase ni. Etia toh, mane etia thala khan toh pura phelai dibo. Etia toh sapha hoi thakibo moi la hisab te na. Ena kurina nutun thalibo. Nutun thala piche te kina hobo sabo. Morte, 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 come, come. Morte. Roger, Roger, hi. Oi, etu wala Morte ase, etu wala Roger ase de. Morte aro Roger. Sob mota ase kuta bi na. Aya, sabi na aro bi letera aro. Pa, pa, pa. Aya, ya, ya. Itya bi sapa hwa nai etu wala sabi. Asal mobile khan toh black thake. Itya bi notun dhalisile sabi, sob letera hoise. Etu part biya ase, etu karne etu part toh khuli dibo. Mobile bi thala nai sabi, mobile toh olop leak hoi sabi. Itya bi bishi letera jai ase, etu karne etu pura jabole. Sprocket toh thik ase, sprocket toh moi change nokuribo, hoile bi chain change kuri dibole ase, chain toh ase moi ke na purana, mane moi la bike la ase, moi la bike RS la moi loi na ase, etu karne etu wala thalibo. NS aro RS toh eki same ase. Ki difference hoile toh RS toh fairing bike ase na, aro etu toh naked bike ase. Ai, ai, ai. Sabi na. Asal main etu ase dangor dangor na. Etu dangor dangor thakibo lage hoile bi. Sabi na. Pura phati na ase oi. Etu wala chain thalibole ase de, etu wala ase. Etu wala chain thalibole ase. Pura tanki khan bi olai dise, sapa kuri dibo. Sabi, bike toh mamuli letera ase niki? Ayo, yo, yo, nakos, nakos. Ki kila ase najane. Sabi, coolant toh. Pani mix kuri na ase na. Moi pani mix kuri disilu etu wala ke. Ai, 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 etia shanti pai thakibo de moi la bike te. Moi pani mix kuri na dhalisilu etu karne. Sabi, letera toh ase toh na? Na nai? Iman letera ase kutho. Carburetor te toh iman nathakibo niki, purun chini thoi ase carburetor toh na. Bishi diktar ase de bike pala bi na. Ai, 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 nakos. Bacha khan pala nisna. Come on, come on. Come on. Sabi filter bi. Etu filter na ki ase? Iman letera. Etia bi ekbar dholai dibo. Etu wala thali na na. Letera bishi ase. Hoyega abhi to aram se. Hello, hello, hello. Aji tu pura etu bike la video banai ase de moi. Bike biya hoi jai na, bishi mon bikhai do aru. Maha mon bikhai niki. Maiki bi ready hoise de. Sit here. Come. Baitho. Sukhai khotom kuribo. Ena koina sprocket thali dina. Bhal ase na, right bi jabo. Aram se. Ai, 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 ai. Tak. Nice one. 13. 12, 13, 12, 13 ni. Ale temo. Ale 13 ni da chin, chin jira. Nakos guys, eneka dukh paise na. Bitor te khili khili na pura rati bi hoi ase hoile bi etia moi bike to test kuri sabo ena kuri na. Tate bike khan bi pura tholai dibole ekta nodi te jabole ase na, etu bi moi dikhai dibo. Bike to kina situation kina jai ase koina na. To etia aro almost done hoise moi jun sabi. Etia mobil thalibole ase, mobil thala nai. Ena kurina etu bon kuri dise, etu bon kuri khotom hoa piche te moi jun jai na nodi te jai na thik gusul kuri na aro bike khan bi thik ekdam masti para tholai na khorabole ase de guys. Chalo, chalo, etu wala last hobo de. Wah, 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 wah. On di bana. Reserve nga chang mai mo. Ise kau sama acceleration. Cho. Chalo. Iman dur bi nohoi, kilometer 3 nisna ase. Hoile bi bike condition iman smooth hoise de, hoile bi local mechanic bona aro local nisna ase de. Eneka smooth ase niki bike to. Mising, oh, na, na. Puila to iman mising aro iman, etu AC to hala kuri thakishe na, hoile bi this time to hala bi kura nai, oh. Eneka bhal. Sabi na, eneka smooth ase. Wow, just like it. Rasta hi biya ase hoile bi moi khan la. Ai, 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 ai. Rasta to nakos, nakos. Ayo, yo, yo. Sorom nakuribi. Roger. Roger, hai ni ulang kana. Bishi time pasot te bonai ase de moi. Moto vlog to koa. Rasta bi bishi biya ase to aro sabi na. Hoile bi moi etu rasta te tuan te bi dekhai dibo na, etu rasta te moi pura etu moi khan la area la rasta ase, etu karne moi etu wala rasta kina biya hoise koina. Etia time bi hoise, moi busti, busti, busti jana, moi tuan te dekhai dibo. Wangsu, Tamkong, Yungko, Besao, Sinyu na. La, la, la. Chalo, chalo, etu wala nodi te jai ase. Moi khan hodai etu wala nodi te jai na. Iman dur toh nohoi, kilometer toh olop thakibo. Hang ate. Etia bukhi na ase tai, etu bhai wala tu etu opor te ase, pani fit kore na, ena kore na sabi, bike bi etia ase, tholai dia piche te khorabole ase de. Hoile bi bike la condition tu A1 ase. Nakos, nakobi. Khushi pai ase moi ekdam na. Aro age te moi koa nisna moi etu wala rasta te na, etu part tu bhal ase koibi. Hoile bi utu part tu bishi biya ase. Hoile bi moi Christmas time te tu pani bi nikiro na, etu karne mane winter time te tu pani bi nikiro, etu karne moi tuan te dekhai dibo, moi busti, busti, busti jana vlogging kuri, kuri na, ki busti te ki happen hoise koina moi pura moi dekhai dibo de. Kuri etu karne moi ke subscribe etia tak kura nai koile subscribe kurina thakibi de. Aro moi bishi khushi pai ase tuan ena help kuri dia karne na. 10K pongchole ase etia na, etu karne 10K to joldi pongchai dibi na, guys. Aro etu wala sticker thalibo koisile, hoile bi upai nai ro, late hoi jaise na, etu to next time te moi thalibo. Next time te thali nai, moi ena dekhai dibo de. Rukhi, rukhi. Chalo, chalo. Etu bike to tholai khotom hoa piche te, gusul khan kuri na, etu bike ke aram se bhal para tholai dibo, ena kuri na, khorai jabole ase de. To aji la video iman tak hi hobo, tuan ekdom support kuri dia karne, aro bi once again moi tuan te bishi thanks dibole mon jai ase. To next video te log kuro de, guys. Bye bye.